dezastre naturais loron 4 fulan Abríl tinan tolu liubá, obriga Marcos dos Santos iha Beduku entrega nia oan-feto na'in-rua ba madre sira iha orfanatu Santa Clara, Ailok Laran, Dili. Hotu-hotu ha'u fó fiar ba be madre sira mak até to'o agora hodi be sustenta ba sira na'in-rua até to'o agora. Livania dos Santos Fátima ho Zelania dos Santos Fátima agora eskola iha Eskola Primária São Mateus no hela iha orfanatu Santa Clara. Livania dos Santos. Livania dos Santos Fátima, eh? Eskola ne'ebé, Livania? São Mateus. Hã? São Mateus. São Mateus ne'e ne'ebé? Ne'ebé? Ne'ebé sira. Oh, sorin hela. Ba ne'e, ne'e halimar ho kolega sira di'ak? Di'ak. Imi halimar sira sira mana? Bola. Hã? Bola. Oh, ba ne'e kalan toba tuku hira? Jam 9. Han tuku hira? Jam 7. Oh, jam 7 han. Han ohin han saida? Estuda. Oh, estuda. Sé mak hanorin? Madre. Hanorin di'ak ka? Di'ak. Hã? Di'ak. Fátima dos Santos. Oh. Zelania agora tinan hira, eh? Tinan 8. 8. Eskola ne'ebé? São Mateus. São Mateus. Mas eskola di'ak hela ka lae? Di'ak. Di'ak hela? Apá servisu ne'ebé? Iha mota. Hã? Mota. Iha mota. Apá servisu saida? Sanulu rai-henek. Nada? Sanulu rai-henek. Madre Teresiana Sihaloho FCJM hateten, sira kontinua tau matan ba ema vulneravel sira nu'udar sira-nia misaun pastorál. Sira dehan hanesan ne'e. Terjadi rai banjir ne'e iha ne'ebá, depois sira bá iha ospitál, ema bá lori sira iha ospitál, depois Amu Angelo mak haree sira iha ne'ebá, hanoin iha orfanato iha ne'e, depois Amu Angelo lori labarik na'in-rua ne'e sei ki'ik. Sei ki'ik, lori iha ne'e husu ami tau matan ba sira na'in-rua, ajuda sira na'in-rua. Lala'ok moris iha rai-klaran, ema ida labele deside nia moris rasik tuir nia hakarak. Basá moris ne'e tuir ema ida-idak nia destinu.